mi lam cham di lau, bam cham di lau. Pelam mâ nang zane ’nchi ’ntia ze lung ra hang kanangbe ziegene nang lam cham lau, seu ze Bible ne anui du ketei gai lei. Chine namai i ne nang chu achu du teri ze neu gai nei bane, Bible ne rangbe pung ra mei, kaningchingme ne rangbe pung ra mei. Bible ne rangbe za Hera ne rangbe lei, kaningchingme ne rangbe za ziemmena ne rangbe lei. Anai ne ning kanzeibe rune mak ze, Hera sam ne rangbe kanzeibe ze pung ra pegi bam mu lei kaseube ze, anui kecheîne heki ’nsam mai ke lei. Pakenabe Korinth peruak 6 gu pedum 14 gene 17 ge, anui hangge Hera sam ne acheu ze rang gai lei. Nei makme, Hera du nei makme, ’nnum makme nai, bau kat tew ’nsu lau. ’Ndaigum tew ze, ’nzei katelingbe nai, deuzie tew ze, ’mpangpaime kat tewchi ra lau. ’Ndaigum ze kebabe nai kemuibe kat tewchi ra lau. Tewngam lak tibe samsa. Pedum 15 ge ’ngkeu dai zene, ’ndaigum tak tew ze Khrista nai Hera siabe kakge kat tewchi ra lau, ’nsamchi ra lau, asui ’nsamchi la lei. ’Ndaigum ze keneime dui kang nei makme nai, ngua kat tew ze, kang kat tew ze, ngua herua chi ra lau, partner, penai kang tewchi ra lau. Pedum 16 ge ’ngkeu dai zene, Hera luitewbe nai Hera kakge ngua kat tewbe kahegaibe la semei. Pelam mâ anui ze Hera gu ka'nchibe ki, zai Hera ne rang ze, I ne wang lu ze chige bam gu lei. Zai penui ze a gu ziemmename chang gu lei, acheu ze Hera sam ne anui hangge hat ’nchi chiak kai ’ndibe kau de lei. Zai pedum 17 ge ’ngkeu dai ne chibe ziegene, nei makme, Hera du ’nnum makme bau ruagene nang â bam cham pat ti lau. Nang runne nang chu kai cham tuan di lau, acheu ze Tingwang ne rang lei. Chirunne mak ze, penui gu katenetbe ramme, Hera luitewbe du kakellumbe gu katenetbe ramme, ’nchi makbe ramme ze, Hera hangge ’nchi mak lei kaseube ram ze, nang dei du dei se lau. Dezaine I ne nang chu lu gai gu lei, acheu ze Hera sam ne anui hangge rang gai lei. Acheu dina, Hera kutâtewbe zene anui du separation, bam cham di ra hangge rang gai lau, ’ndaikau ziene, anui du bam cham di lau ze ketei gai lau kaseube ze, anui kak kai ra hang piwangbe luage. Keraibe Peter peruak 2 gu pedum 9 gene rang ze, nang â ne ka'nchibe ramname, tingku kiriame, heguang kiduîme de lei, chine rangbe zane, nang â ne Hera gume de lei. Hera gu chang dibe ka'nchibe ramname changme ziegene ’nchi mak penai nang â teiherua ra lun mak lei, aseube kau de lei. Chirunne mak ze, pakenabe Korinth peruak 6 gu pedum 16 ge rangbe gum ze, nang pum, anai pum, nei lume dui kang anui pum zane, Hera gu ka'nchibe ki temple chang de lei. Hera gu ka'nchibe ki ge mâ kedabe ramme kai dezaine Hera wang bam dau lak de lei chine, anui gu ka'nchibe ze tew'nchi ze bam ra hang kanangbe ziegene, anui du Hera ne bam cham di lau, ’nchi makbe, pethâu makbe gene bam cham di lau, seu ze rang gai de lei. Acheu dena, kat neu dai ze, Christian hangkat tew lu ze, Hera du chî makme gu hengi ramme, zai, panda hang tew Holi lei, Diwali lei, chigum ramme ze, ’ngkime gu tew Yaosang lei, chigum ramme ze anui tat ze hengibe pedam lu dau mi lu dau la lau, kaseube ze question neu aibe de lei. Chige Bible ne ’ndaikau tâtew leu rang gai lau kaseube ze anui ’ngking ke lei. Namai kedeiperei ne rang ra za, aia just for fun, kanthabe tew ze mi kangme nai ngua lu ze tat kai lei. Nang zei da. Zai, aia ne, kat-kat zu tew aibe lei, chi du nang ne ’nzei da. Acheu lu su Bible ne ’ndaikau rang ai mei kaseube ze lei, anai pi aibe iu mei kaseube ziegene, namai aize i, apau sam bam ze koichu gai lei. Panda ge Holi ze mâ ti mak rei da lui dibe. Chine Holi ze ’ndaigum tak tew ze kahengi lau bei ze, Vishnu du kakellumme dui kang, ’ngkeune ze Vishnu sai chuipeu Prahlad kacheupeu gu rasam nai Holika kacheupui rasam gene wang lei. Holika du ruchan dibe gu ngi lei. Christianme hangge Chize kesiabe tew ’ngga ngi lei beibe ziegene anui hang du hena ning zei de lei ze ’nzei rabe aize, pe lungki ge pe gu deeper devotion to Vishnu. Vishnu du pe lungki ga kakellumbe gu rasam gene wang kau da, Hera Tingwang du kakellumbe gene wang kau mak ta de ga, anai hang â ’nzei mak laleu dai rei de lei. Chi luigum ze Exodus ’ngkai gu pedum 3 ge, I Hera mak ze mâ kedabe ra nangnui bam ra hang, kellum ra hang daulak lei, seu ze Hera ne hingde 10 ruage pa ne chize rang de lei. Nang ne tat lu ze penui nai helu ’nsam gai, colour ’ntha gai, chirun mak ze penui gu program ramme ge guai, hegua zeu tew ze ’ntau ai, chize nang ning aibe luage, mi kangme zu tew aibe kanthabe hang ziene tat lei, seu dau bui lei. Ane perimba si mak ge dui zuak lei ge tie kantha de, aseu ai bam dau bui lei. Kane, chige ze, nang lei ze pedam lu gai di da ga, nang gu keneibe, zane, kaituane, kedabe miramme gu, penui â kahelube gene kahengi kau da, kahelube gene penui rapeu du tuâ kau da ga, chige ze nang gu lu tew bam ra hang ne, ’nzei mak ku mei, kaseube ze, railangbe, rang ai de lei. Deuteronomy perua 12 gu pedum 30 nai 31 gene du anui du seu ze warning pei lei. Chige rang aibe ze, miramme ’ndaigum tak tew ze penui hengi hega mei, penui ra du kellum mei seube ram ze, kathai lu ze nang pheu bam se lau. Kane, chipau kelei ge, penui tak changme nang tew heli se lau, seu ze, anui du warning pei lei. Penui ne tewbe tak ze tew heli se lau, seu ku lei. Heuna, penui tak tew kahelibe chang de lei, tat lu ze hengi, penui ne tewbe tak tew, zai penui ne dui zuabe zua, colour nokbe nok, aseu bam di na, penui ne tega ’ntaube ’ntau, aseu bam di na, penui ne tewbe tak ze tew kaheli de lei. Sa ai dega kedeiperei gu view gene sa ai dega sa ’nzei tun, mâ chime ne rang ai ga rang ’nzei tun, kemau ga lei sui. Kane Hera sam lui ze pie kesibi wang ai da sa, Hera ne lu nei mak pa la leu kau lei nui. Chibe ziegene, anui kedeiperei ze mâ leine tewseube, zai mâ chime ne rang ’nzei lube lui ze, seube da ga chige, peluipui ze keu kai de rabe gu, tak gene ka kedeiperei ge pat bambe ziegene, anui ’nting lu bui tâne ’nting ze, mâ ning kena kechum ze anui tew ke lei kaseube ziegene, aize I rangkia gai lei. Hera sam gene anui du bam cham di lau rang ai bane, miramme du ngau ai lak lau seu ku mak lei. Zai Hera du chî mak ramme ruagene nang â bam ta lau, bam cham che tat ti lau, nang ki nang ram cham di lau, nang karune zing bam di lau, aseube kau mak lei. Jisu changbe lei ze, hemuime ram nai tak nga tew ’nsam lei. Kane, chi hemuime ram nai hemui tew ’nsam mai mak lei ba. Aize de lei kechambe ze. Nang pedung ruage kedeiperei ze na, ruage bam gu lei kane kedeiperei ne tewbe ta ze nang â tew mak la lei gu lei. Chipau du ze biblical separation. Bible ne milam bam cham dibe, zai mi karune michu Hera gu ka'nzeibe tew ra hang ziegene kai cham dibe ringting acheu ze ku de lei. Chipau ze Jisu ne pa ’nda tew ze anui ga lungdia kai dibe. Tew ’nsam lau, sang ’nsam lau, kane penui tewbe ge tew gut keri geteri lu ze hemui ’nsam mai mak ra lei kaseube ze, chize biblical separation rang de lei. Bam chambe kacheube ze, nang keneibe, kanumbe tak ge, nang kakellumbe tak ge, nang Hera du tuabe tak ge, zai nang Hera du hengeutewbe tak ge. Nang dage kechambe luilung, yibe, pengêudibe ze ngaupat ra. Chize chamchei ze nang gu â Hera ka'ntiabe peu dage ’ntia ria, ’nchi chiak ze bam di lau kacheube ze anui du namai rang aibe kau de lei. Eno, kenu rang dibe gum ze, Christianme, Hera ning makme gu hengi ramme ge, hengi dau mei, hengi dau lak lau kacheube gu ze wang dai dega, chige Bible ne rang aibe ne ka anui pie dai ke. Bible ne rang aibe ze pakenabe Korinth peruak 6 gu pedum 14 gene 17 ge rang ze, ’ndaigum ze ’nzei kateling benai hesie hingde hezai gabe, katenmetbe nguakat tewchi ra lau, penui ruagene nang ne pat lu ze bam cham di lau, seu ze rang ai de lei. Zai Deuteronomy gu peruak 12 gu pedum 29 gene 31 ke lei ze aseu rang de lei. Penui lam ge kethai ze pheu ze chî ra hang tew bam se lau. Zai penui ne tewbe tak ze nai tew heli se lau, aseu de lei. Zai keraibe Korinth peruak 10 gu pedum 20 gene 21 gene du anui du seu ze rang ai de lei. Tingwang gu piak nai, herasiabe gu piak ze, nang hangna piak puasang samchi la lei. hangna guang gua chi lak lei kacheube ze chige rang gai de lei. Zai Exodus 23 gu 24 gene du acheu rang gai lei. Penui Hera Tingwang makbe Hera kêdabe Hera suage nang ’ngkumkeu ze kellum ze keikeu se lau. Zai penui ne tewbe tak changbe nang ane tewheli se lau. Don't follow their practice, acheu ze anui du rang gai lei. Chirunne mak ze, anui kedeiperei ge peram pezat sie de lei, Zeme sie de lei, Nagame sie de lei, ’Ngkime sie de lei, Herame sie de lei, seube ze, pe sie de lei, seube ka la lei. Kane penui sie, penui gu culture â cham lei. Kane Hera ne anui du rangbe zane, penui gu sie, penui gu culture ta di ze, penui ne tewbe ge Hera sie gu kateribe chui ramme gane, nang cham ra lei. Kat-kat gu ram sie du heguâ hengeu tew ra lei kane, anui du cham di lau rang gaibe ’nchui zane, Hera ka'nnumbe sie gu kateribe, Hera ne ’nchi mak lei acheu ze rang dibe. Hera Jisu Khrista Tingwang makbe mâ kêdabe, ane, daulak lei, kellum ra daulak lei, achu runne kellum ra lei ze rang gai dibe luigum ze. Chige tau makbe leine zane, namai anui du cham di lau, acheu ze rang gaibe ze chipau du rang de lei. Israelme dui kang ne Egypt gene penui tatpat lube chângge, penui ze ketumpoine, kechak ne, pelui hang teleupat kai lu ze, Egyptme hera luitewbe du kakellumbe tak gene, penui Tingwang du sâu tu kam mak lei. Kane penui ze, chi ketumpoine luitew lube du pie lu ze Tingwang du kellum ra hangge tewbe de lei. Aize Tingwang du kakellum de lei, nang Rapeu de lei, seu ze penui suang gai bam de lei. Penui ne ning gaibe zane Hera du kakellum de lei ze ning gai lu ze kellum la leu de lei. Kane Tingwang mikpie ge chize hekuâ pheu makbe, zai Tingwang mikpie ge chize katenetbe, ’nzei mak lui sui dibe, Tingwang ne lun nai daulak tibe chang la leu de lei. Acheu bei dege Tingwang ne Israelme du hezie 40 ne lungki ge Kanaanram ngau terabe ’mpui duagene tingkum 40 ngua ’nggua wang di de lei. Ndaigum ze Israelme dui chipau mai ge hera luitewbe du teichu gai lu ze kellumme dui kang, penui ze ga kamai mak tâne Tingwang ne tei ’nggua bam di de lei. Kautewmei za chime dui kang lu ze samria gaibe ram teigu de zene, keneibe sie tew ’nsia kam du kau penui ne. Tew selaube leine tew bam dai gu kau, tew ta mak ku kau. Acheube dege tei ’nggua, tei ’nggua, tei ’nggua, nangbe ge Caleb nai Joshua ’nsakpat kai ze, nei kesangme, lungsang tew ze Hera kuâ pheume, du runne ’nsakpat ze, penui tingkum 40, chi hera luitewbe teichume dui kang du tew ’ngga kam, chai ’ngga kam mai lube chang ne, Kanaanram pei gu de lei. Chi de lei, Tingwang ne pheu gai mak ku luge, anai hangge hingdam kaibe lei ze pending. Zai Hera ne rangbe pung ma anai ne ning ’nzei lube tat tibe luge, Hera gu hingnamibe wang rabe du pending run ta di ga du gai dau bui kau. Zai anai hangge hingnam maibe ramme luchang mak ze anai ringting lei sau ai dau bui kau. Chigumbe ze bam de lei seube ze anai chi ai mi ke lei. Chirunne mak ze, Nadab nai Abihu, Aaron na hangna, penai rasam ge, penai Bible ge tewsak lu ze, meneu lu ze, seube rau sing a mak lei kane, penai rasam pie ge tewsak kameneube gu di de lei. Dega Leviticus 10 gu pedum 1-2 ge, penai ne herâtewbe hemang ge herâtewbe de lei. Tingkumena da herâtewbe hemang ge herâtewbe ze ngau yi de lei, kezei de lei, pethâu de lei ze ngau aibe hangge seu bam lu bui lei. Kane, penai du tew lau rangai makbe tewbe ziegene, rang makbe, hekuâ pheu makbe tewbe ziegene, Hera zi tei henui tew ze Hera ngeu tew ’ncheibe ziegene, penai herâtewbe mang ge herâtew ra hang teichu ai dege, hemang gu hemi ne pat ze penai du ruchen di de lei. Dadege tingku kiriame kacheube leine du ze, hezau sak ra lun mak lei. Nang Tingwang suage wangbe luge hezau sak lei zana chai u lei, seu ze Tingwang ne samhat kai de lei. Chigum ze namai nang du i du tingku kiriame chang dibe luigum ze, hezau sak ra ba nai hang pangpui ga de lei. Anai ’nzei pheu lak lei. Pheu pheu se du pheu lak lei kacheube ze anai chi ke lei. Nadab nai Abihu gu rasam ge rang dibe luigum ze, nang ne tesie ’ndai kegeme tat ze, Hera tâtew ze, peipat ze ’ndai kegeme bam leu se du, hekuâ pheube du ane lei chi lak lei, tei lei chi lak lei. Kautew laube ze Hera dage wang benai Hera nai nguakat tewbe ringting ane, railangbe hekuâ pheube gene dimchu kau lei. Pe kuâ peu mak ti na, ’ndaiki ge mei peipat ze bam leu se du, nang ’ndaiki ge mei tâtew ze bam leu se du, chi nang tew ai bambe leine ze, hekuâ peu mak ti na, dangbiang ta du lei. Moses ne Israelme du ngua lu ze tatbe mai ge, Moses, aipau chukâng ge nang tui ne raw gai lau, dezaine peize heduipat ze penui sak ’nggeu lu ra hangge, seu ze Tingwang ne rang aibe ze, chukâng ge hetui ne rang aibe ze hedui lupat de lei. Penui sak lu de lei, ’nggeu lu de lei. Kane tat te dega Tingwang ne Moses du rang ai dai ze, chau Moses nemai â ne, aipau chukâng ge nang tui ne raw mak ge, nang ne ’mpau gai lau. Heduipat ra hang pau gai lau. Dezaine heduipat ku lei nui. Rang ai bei dege, Moses ze ’mpau ra tew dege Israelme dui kang pe kuâ ’ngking ta da. Keliau di da, hekun ra chi da. Chiga pera ta dei ze pa, ’nchukâng du ze, ’mpau lau rang aibe ze ’mpau mak ze, hetui ne rung a dai bei de lei. Hedui â pat de lei. Kane, Tingwang chigene, pe kuâ peu makbe ziegene, pe lung wangchang mak ta de lei. Dega Moses Kanaanram gu chang mak ti de lei. Hekuâ peu makbe gene, mâ leine tew ka'nsia de lei. Hekuâ pungba, nang ’nring kela peipatbe sune I ’ngkeu lei ze Samuel ne heguang Saul dage rang ai lei. Chize de lei. Hekuâ pungbe, kuâ peube chize, railangbe, pandi, dilangbe, tew rabe, nang namai tew se lau rang aibe tew mak ra, tew lau rang aibe tew ra kaseube ze du hekuâ peube gu category ge ku lei. Chine anui hekuâ peu ra lei kaseube du I keting ai lei. Kau tâtewbe ziene, Hera luitewbe du kakellumbe gu hengî ramme ge anui kezau ra dau lak lei, Christianme hengî herua ra, hengî ze pedam lu ra hangge peu mak lei, seu ze Hera sam ne rang ai lau. Chize du anui pie dage, pelam â chize pe pî bang pe mâ dimchube ge Hera luitewbe du, zai Hera Tingwang makbe mâ kedabe ge ngeu ai lu ze, ’nnum ai lu ze, dimchube kau lei. Aseu beibe ziegene, chige anui du kezau se lau, aseu kau lei. Hera ka'nchibe peu ne dim aibe, rang aibe, lang aibe gu ngî mak ze, kedabe Hera, zai kedeiperei Hera bachiam du ngeu ai lu, ’nnum ai lube gu pe pî bang pe mâ dimchube bambe ziegene, chigane Hera kapelingbe mak lei, nangnui kezau ra dau lak lei. Kellum ra dau lak lei, chige nangnui pedam lu ze, pengêutew ra hang dau lak lei. A guâ a ngêutewbe runne mak zeu ze Tingwang ne rang ai lei. Jeremia peruak 10 gu pedum 2 ge du, aseu ze Tingwang ne rang lei. Nangnui ne kedabe heram zatme ramme gum ze, hekeu hegi ’nchat lu pi lu ze, ’nchuanai wang ra pat rabe ramme, rangbeibe ram du ze, ’nnum tew se lau. Miramme ne hing ze kedun ze ’nnum ze bam leu se du, nang â ne ’nnum se lau. Chize penui tewbe tak ge, penui ne tâtewbe ge nang tat gu se lau, pedam lu ’nsam se lau, seu ze Tingwang ne rang ai de lei. Chirunne mak ze, Leviticus peruak 18 gu pedum 3 gene rang ze, Egypt ramme nai Kanaanme dui kang ne, Hera luitewbe du kellum ze, Hera luitewbe suage keikeu ze lung bambe, kellum bambe gu telung tak, chizane, penui lungbe zai, penui kakellumbe zai, penui tewbe tak kane, nang â ne tewheli ra mak lei nui, seu ze, Tingwang ne warning chi du pei a lei. Pelam â chize nang tewheli ai dezaine, anai tewbe miramme ngau lu ze penui ka'nnumbe keneibe tewhelui keu ra du la da, anai chige tewtew zene mâ samga leibe kibi, kibi, kibi pat ze mâ samgabe ’mpia ai de ze, Hera luitewbe nai, Hera du kakellumbe Israelme dui gume tei kebuk ai de rabe tak du lamui da, zai chipau runne mak ze, anai dage mâ samga leibe gu ’ngkam le kai de ze anui sap ngam lak ku da, zai herui sie ge kebabe mik pie piebe ze ngau ’nchi ta bi, bibi ze anai kaukeu ra chang gu lei. Chiziegene Keraibe Korinth peruak 8 gu pedum 9 gene rang ze, nang lungzeu ne tewbe, nang tew nei neibe tew ze bambe gu telung tak gene miramme ngau lu ze, peize penui pî ’nsui ze kau ra hangge nang tew se lau, seu ze anui du warning pei de lei. Anui hangsia ra bam bei kau, anui hang ba hungchang ra bam bei kau, anui hemeipum kaningbe, zai mi ka'nchibe ge tatgut ti ze Hera du ngai de ra, Hera du sautuan de rabe gu chui ramme bam bei dege tew se lau, seube anui du rang ai de lei. Zai pa nai ngua kat tew dai dau la rabe gu tak pat ti kau chigene, aseube zene anui du chige tew se lau rang ai de lei. Zai chirunne mak ze, Rang kenu rang dibe luigum ze, anui ne ka'nchibe ram name lei, kûpat cham dibe dui kang lei, zai anui ne kebabe hangge lang ai ku lei, Matthew 5 gu 14 ge rang gum ze, nang ze kedeiperei kebabe lei, seube gum ze. Chirunne mak ze, anui ze kemuibe bam ge babe anui ’mbi, anui telung tak yibe, meramme ’nting kera leu lia ze bambe ge, anui luilung tak yibe, ketuabe ge, tâtewbe ge, samsabe ge, kelumbe ge, kelungbe ge, pelane ge, mâ yibe ze anui lunglia ra hangge, anui du kûpat kai dibe ziegene, penui tak tew ze bam dai di zene anui lunglia dau lak ta de ge, kezau se lau, tew se lau, ze ze anui du rang ai de lei. Acheu dina, cultural celebration. Pezatme gu celebration, zieme gu ngi, zai ’nde kau kau ge anui ’nde gum tak tew dai lau, seube du question kat pa dai rei de lei. Hena chipau du kak kadai ra za, I ne kak mak ze Bible ne kak kadaibe ze, hezatme gu pesie, zai hengi, zieme ngi, Nagame ngi leine ze, Hera siabe dagene ngeu lu ze, pe pî bang ge dim lu ze, chube gu bam mak la leu lei. Chidaze chipau leine ze, siakam lei ze anui ki ai chi lak lei, kane pe bang, pe pî, pe chube ndaigum mei kaseube ze anui chi la lei. Chi lu zai ne, I chige kezau aibe ze pethâu mei, pethâu mak mei, zai chige I kezau ai zene, mâ ge mau la la mei, ga mei kaseube du, anai ne kethai lu ze, chi lu ze, nang hangge ning zei makbe bam sa nang a kezau mak te ra kau. Kane, nang kiningpeu, ra du chî makpeu ki ge, nang tat lu ze, tak tew ’nsam ai ra, zai ne, pe ki gu birthday ge tat ze, pe ki suibe ge, mâ tew sang sam ai ra, chipau tatbe ziegene nang mau lei, seu mak lei. Penui Hera du, penui Hera du kakellumbe gu ngi ramme ge nang tat lu pedam lu se lau kaseu gu sung. Mi kining tew da ngua du ngua bam dau bui, ’mpau bam dau bui. Chi ngua ze kampau gene anai lui lung yibe teilia ra de lei. Chize anui limitation peria chi ra lei kaseube lei. Zina ramme ne, henai hane, mâ tew tew ze ne, lokat kantha tew ze, tat kai kau lei. Ru mak ge, haimena le tew kam la de me. A karun le mak ge, haimena tew pring la da, mau mak pei du gu lau, kaseube. Mak ge, mâ chime ne re rang la da ga, mâ chime ram le tew la da ga, mau mak pei du gu lau, seu lei. Nang mâ chipeu du pie mei, Hera du pie mei, zai nang ne nang karun ne nang gu tesap, ne gume nang gu stand bam mei. Chize ya question tew ne lei, apau chui ge. Zai, ai ane, pe sie di de, haimena nai ting a, heu kau de, kaseube. Anui dage lun kam mai lu ze, pethâu mak se ka lu du tat gu bambe. Chize du anui ’nting a ra hangge la lei. Chipau gene anui mirunne michu kemakbe ge zu ra pampui lamui lei. Israelme dui kang lei ze, aize Tingwang nang hang lei nui, seu ze, nang Rapeu de lei, ze song ai lu ze, Hera du kakellum de lei, kellum de lei kane, Hera luitewbe pe kak ’ngkatbe dage Tingwang ne peu mak de lei. Chigum ze, nang Hera du kanumpeu lei, kanumpui lei ze bambe leu se du, anai kak ge, Tingwang nai anai kak ge miram du teigu kai dibe dage, Tingwang ne anai du peu ai mak de lei. Chi peu makbe za, tew mak ra yi de lei, kaseube ze I rang ai lei. Anui ne chi rabe ne, aize social program mei, mak zai, Hera sie gu mei kaseube anui chi ra lei. Mâ leine social hang tew kam. Nang ne social hang kai nei ba social hang kai kam. Hera sie gu hang kai nei chu a kai kam. Mai lu a strict. Ngiam nei me lei nu ngiam. Nang ne tew nei chu a rang zei kam, lu tew dai kam. Chipau a dau lak ke lei. Chipau tak tew bam di na, anui a Hera du zuatew bam benai kat de lei. Anui Rapeu zi zuatew mak ra, tew ra de lei. Chibe ziegene, ndaigum mei kaseube ze, pie mi lau, ’nting mi lau, herakiangna keneime puipeu, anui â ne, Khrista nai hegia gai rabe pum. Chidaze ’nchi ze, pum sang ze, ’ntia ze, kua ra lei, zai Hera luitewbe, zai Hera Tingwang makbe mâ kedabe Hera du kakellumbe, zai kedabe Hera du kellumbe duitewbe tak tew ze, penui zai heli ze kai kabut kaibe gene, anui mirunne michu tew tene kai mak ra, zai mirunne michu lungsang tew makbe hangge Hera mikpie ge peize chang ai di mak ra hang ziegene. Tâtewbe leine, ndaikau kau ge tat leu se du, ndai dai ge bam leu se du, Hera du chî makme cheume ruage bam di leu se du, nang runne bam leu se du, miramme nai bam leu se du, chize ’nting tei ze bam ra hangge, pethâu de lei, yi de lei, seube ze I rang ai lei. Joshua peruak 24 gu pedum 15 gene rang gum ze, ’ndaibe ze nang gualui ra mei, ’ndaibe chai sui ra mei, Hera chai sui ra mei, Hera sam chai sui ra mei, Hera sam ne rang aibe luigum ze nang sui ze pheu bam ra mei, mak zai, nang ne kaningbe, zai kedeiperei kaningchingme ne rang aibe, ’nzei lau lei kaseube chai sui ra meibe za nang sui de lei. nang ning kedak lu lau. Joshua ne Israelme du, namai nang ning kedak lu lau, chau sai nang sui ra lau, chau guang gua ra lau ze rangbe gum ze, namai I du nâlangbe ge pau Hera sam tei ze, nang ning kedak lu ra hangge nang sui lei. Kane kemakbe kedak kai lube za, nang Christian tew ze tew ze, Hera ne lu nei makbe kechaibe hedau gai dau lei. Chibe ziegene, anui du â ne, peram name, Hera gu heguang kedei name changbe luigum ze, kemakbe, zai kedeirei sie ge lungbe, Hera luitewbe, zai kêdabe Hera du kakellumbe gu sie ramme gene, anui ne bam deu ze, milam cham ze bam di lau kacheube ze rang gai lei. Seu gai lume, lutei gai lume, zai pheu gai lume, tewbe na reige, Hera ne pei tew'ntip kai pumchi pei ze, hingnam gaibe peichang di lau.